Mejuah-juah man banta kerina bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas perjumpanta bas paksa enda, i bas PJJ GBKP tanggal 12 seh 18 Februari 2023. Uga beritanta kerinana, mesehat nge kita kerina? Puji Tuhan, sehat-sehat, mejuah-juah kita kerinana, la kurang sada kai pe, erkiteken Tuhan Dibata, katawari paksa pe ncukupken kerinana, kai pe si nibutuhken kita kerinana. Ope denga sinegehken kerna bahan renungenta enda, mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KataNdu kentisik nari ibegiken kami, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. Ajari kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah alu bage iangkai kami kerna sura-sura Tuhan bas kerina dampar kegeluhen kami, reh ngasupna kami guna ndalanken kerna kataNdu enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta mari siperdiateken i bas Epesus 1 ayat 22 seh 23, bagenda me kerna kata Dibata, Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahi Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tuhu memang, adi ngerana kita soal gereja, labo hanya sekedar gedungna saja. Tetapi gereja sue ras konvensi GBKP, bab 9, kami percaya bahwa yang pertama, gereja adalah persekutuan orang percaya yang dipanggil menjadi milik Allah dan Yesus Kristus menjadi kepalanya. Ini bisa kita bandingkan, ya. Kita baca lagi nanti lebih jauh di 1 Petrus 2 ayat 9 dan Epesus 1 ayat 22, terus-menerus diperbaharui oleh Roh Kudus menjadi garam dan terang dunia dalam Matius 16 ayat 18. Yang kedua, bahwa hakikat gereja adalah kudus, esa dan am. Yang ketiga mengatakan, gereja dipanggil untuk melakukan tri tugas demi mewujudkan jemaat yang misioner untuk memproklamasikan nilai-nilai kerajaan Allah yang tampak dalam kehidupan Yesus, yaitu cinta kasih, keberpihakan pada yang miskin, lemah, dan terpinggirkan, untuk menegakkan kebenaran dan keadilan. Ini juga kita bisa baca lebih jauh nantinya di Lukas 4 ayat 18 sampai 19, serta mampu bersikap positif, kreatif, kritis, dan realistis terhadap nilai-nilai dunia. Roma 12 ayat 2. Berikutnya nomor 4, gereja berdialog dengan agama lain dan pemerintah untuk menyaksikan cinta kasih Yesus. Yang kelima, gereja mengangkat pelayan-pelayan khusus, pendeta, penatua, dan diaken, i bas Epesus 4 ayat 11, dan menugaskan semua orang percaya untuk menyaksikan imannya dalam 1 Petrus 2 ayat 9, agar pelayanan gereja teratur. Yang keenam, gereja sebagai persekutuan yang kelihatan, terorganisasi, dan terstruktur, membutuhkan pengurus-pengurus yang disebut majelis jemaat, majelis klasis, dan majelis sinode. Dan berkaitan dengan bahan renungan kita ini, di mana Rasul Paulus, dia berdoa untuk jemaat di Epesus, dan dia sangat bersukacita ketika dia mendengar bagaimana iman mereka kepada Tuhan Yesus. Begitupun kasih mereka kepada semua orang kudus. Ertina, Paulus terus mengucap syukur kepada Tuhan dan meminta kepada Tuhan Yesus supaya jemaat di Epesus ini diberikan Tuhan roh hikmat dan wahyu untuk mengenal Tuhan dengan benar. Dan Paulus petandaken kerna belinna kuasa Dibata si erdahin i bas kalak si tek man Kristus. I ja kuasa si erdahin i bas kita e ternyata bali ras kuasana si mbelin si ipake Dibata asum Tuhan Dibata e pekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundul Dibata Tuhan Yesus Kristus e arah kemuhun Dibata i bas ingan si meganjangna. I ja kuasa Kristus e ndauh kal gancangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, bage pe gancangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Pangkatna pe gancangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda bage pe si reh pagin. Terkhusus sue ras bahan renungenta enda, Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahi Kristus. Janah ibereken Dibata ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Bahasa Indonesia mengatakan Efesus 1 ayat 22 sampai 23, "Dan segala sesuatu telah diletakkan-Nya di bawah kaki Kristus, dan Dia telah diberikan-Nya kepada jemaat sebagai kepala dari segala yang ada. Jemaat yang adalah tubuh-Nya, yaitu kepenuhan Dia yang memenuhi semua dan segala sesuatu." Ertina, Tuhan Dibatanta e, Tuhan Dibata si erkuasa. Dibata e la teridah. Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadiken kerina si nasa lit, sebab arah Ia, Dibata njadiken kerina si nasa lit subuk i Surga bage pe i doni, barang si teridah bage pe barang si la teridah, ikut pe kerina kesa si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus guna Kristus. Leben nge Kristus lit, asangken kerinana, janah i bas persadan ras Ia, kerina si nasa lit e ndatken inganna si payo. Ia me takal kulana, e me kepala gereja. Ia me ulu kegeluhen kulana, Ia me si tangtangna ipekeke Dibata i bas si mate nari, gelah Ia ngenca banci ngaloken ingan si mergana i bas kai pe. Janah arah peraten Dibata i bas diri AnakNa ringan alu serta si lit i bas diri Dibata. Arah Ia me pe itetapken Dibata ndameken kerina si nasa lit ras diriNa. I ja Dibata mereken perdamen arah kematen AnakNa i kayu persilang, gelah kerina si nasa lit subuk i doni, bage pe i Surga, mulihken man baNa. Banci kari ioge terdauhen ya, i bas Kolose 1 ayat 15 seh 20. Adi siperdiateken diskusi sharing kita enda ya, i bas nomor 1, turikenlah pengangkanta kerna Kristus me kap kepala perpulungen dingen perpulungen kap kula ni Kristus. Adi ngerana Kristus me kap kepala perpulungen, ertina Kristus kap sebagai kepala gereja. Ape ka i bas tahun 2023 enda, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Tentuna, kita me sebagai anak-anak Tuhan, i bas kerina talenta, potensi si lit i bas kita. Enda kepeken kita tetap bersekutu man Tuhan Yesus sebagai kepala gereja, gelah reh ngasupna kepeken kita selaku anak-anak Tuhan Dibata i bas makeken kerina talenta, potensi si lit i bas kita e ikuasai alu Kesah Si Badia. Gelah alu bage kita selaku perpulungen kap kula ni Kristus. Ertina melala ringreng tapi sada kula kap, enda kari banci ioge terdauhen i bas 1 Korinti 12 ayat 27, janah bahasa Indonesia ngatakensa, "Kamu semua adalah tubuh Kristus, dan kamu masing-masing adalah anggotanya." Berarti adina kita jadi ringreng ni Kristus, i bas kita memiliki talenta ntah pe potensi si lit i bas kita, marilah kerinana enda sikembangken gelah banci erguna kita pe jadi sira ras terang i bas doni enda. Adi bage, gelar Tuhan Dibata terpuji arah kerina dampar kegeluhenta. Sipeduaken, turikenlah perbahanen ras pelayanan kai si banci silakoken ku lebe wari enda, tandana kita selaku kula ni Kristus. Contohnya, marilah kita memperhatikan orang yang lemah, memberikan belas kasihan kepada orang yang miskin. Seperti dikatakan dalam Amsal 14 ayat 31 mengatakan, "Siapa menindas orang yang lemah, menghina Penciptanya. Tetapi siapa menaruh belas kasihan kepada orang miskin, memuliakan Dia." Bage pe marilah kita mencontoh kerna Tuhan kita, Yesus Kristus. Seperti yang dilakukannya di Lukas 4 ayat 18 sampai 19, beginilah kerna firman Tuhan, "Roh Tuhan ada pada-Ku, oleh sebab Ia telah mengurapi Aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin, dan Ia telah mengutus Aku untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang-orang yang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang." Bage ka pe kita selaku pengurus gereja, ya, ise pe kita la erbahan. Marilah asa bancina pe kita nggit ndahiken dahin e. Ola min kita sidalih-dalihen, kita sitogan-toganen, tapi marilah kita tetap siajar-ajaren. Nggit kita i bas ndahiken dahin Tuhan e. Ras tentuna, pasu-pasu Tuhan e pe maler ku tengah-tengah kegeluhenta. Ola min kita nilah i bas dalanta selaku pengurus gereja, ya. Sebabna adi nilah kita selaku pengurus gereja, enda la ngena ate Tuhan Dibata. Ras tentuna, ya, adi banci memang, marilah siikuti dahin-dahin pelayanen e alu meteruk ukurta, sidahiken kerinana e alu tutus. Janah memang cukup mehuli iakap kami. Bicara sibahan pe, contohna absenlah gia. Si ngikuti sermon contohna, si ngikuti sidang runggun contohna, si ngikuti musyawarah ngawan contohna bagi kira-kira. Tentuna enda me teridah. Transparansi ia kerinana, labo soal masalah keuangan saja gereja kita transparansi me bage. Tapi i bas kehadiren nggitna kita melayani Tuhan pe, enda pe menjadi catatan penting iakap kami. Sebabna tahun 2024 ya, rencana guna pemilihan pertua diaken i bas periode selanjutna. 2024 seh 2029. Mari kita ersikap kerna si e. Mari kita kerina ngawan perpulungen Tuhan. Kita jeli bagi ia. Kita benar-benar kritis ras inovatif tentuna. Ise-ise saja kin serayan Tuhan e si harus ipilih guna pelayanan periode berikutna. Tentuna orang-orang yang mau melayani Tuhan ya. Adi ngerana kita soal masalah kesibukan, sibuk ningen e uga apa pe lalap nge sibuk kita. Tapi marilah, kerinana siaturken waktuta guna melayani Tuhan. Sebab perpulungen e me kap kula Kristus. Melala kita ring-ringna, tapi sada kula kap. Tuhan Yesus e me kap kepala gereja si ngaturken perdalanen gerejanta e alu mehuli bagi si ngena atena saja. Bagi ikataken 1 Korintus 14 ayat 40 dikatakan, "Tetapi segala sesuatu harus berlangsung dengan sopan dan teratur." Marilah, i bas kita pe nggitna dahiken dahin pelayanen e, silakuken kerinana e alu kiniraturen, sebab Tuhan Dibata kap Dibata kiniraturen. Enda merupakan wacana saja arah bahan diskusinta enda, janah sipebagesi kerinana i bas sektorta masing-masing ras i bas pusuhta sekalak-sekalak ya. Mari dage ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan, arah kata Dibata si enggo idengkehken kami. Kam kap Dibata si masu-masusa, tak pasu-pasundu kegeluhen kerina kami anak-anakndu bas paksa enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin.